Iwe nsikane ndimakukonda, like I love you. Basi ungondiyang'ana usiyankhula chilichonse. Okay. Chabwino. Khala basi apa. Ndifotokoze kuti chikondi ndi chani. Ndimangonena zocheza izi. Yeah. Kodi chikondi ndi chani? Kodi chikondi ndi mawu okha kuti chikondi? Kapena ndi zilakolako zimene timakhala tikuthamangisa? Kapena ndi china chake chimene chili chachikulu kuposa zimene zizi? Komano chikondi chakhalapo kuyambira nthawi ya kumayambiriro kwa nthawi. Chikondi chakhala chinthu chimene chakhazikitsa anthu osiyanasiyana malo amodzi. Chikondi chili pamene kholo limamuteteza mwana wake kuchokera pamene ali wamng'ono mpaka kuzakula. Chikondi chili mmene anthu mumapangirana treat mu nthawi zovuta. Andi chikondi chili mmene anthu mumasankhanirana kuti mukhalire limodzi ngakhale moyo utavuta cha mtundu wanji. So chikondi si ma emotions okha. Chikondi chilinso mu action, chili mukudekha, chili mukuchita zinthu zabwino, komanso chikondi chili mukukhululuka osayiwala kupanga sacrifice. Kodi chikondi chenicheni chimapangidwa measure ndi mphaso kapena mawu? Yankho silimenelo. Chikondi chili mu consistency, chikondi chili mu ulemu, komanso chikondi chili mu kusamala pamene wina aliyense sakuona. Chikondi chenicheni chimapangisa kuti anthu mukule, andi chimapangisa kuti mukhale munthu wabwino. Chimapangisa kuti ukhale wabwino kwa wina wake ngakhale sukufuna kupeza phindu. Chimenecho ndiye chikondi. Taganiza ndi chonchi, dziko lapansi opanda chikondi lingakhale bwanji? Lingangokhala ngati umoyo wa nyama ku nkhalango. Komano ndi chikondi anthu timapeza tanthauzo la moyo, timapeza kudekha, komanso timapeza chikhulupiriro. Chikondi ndi chifukwa chimene mabanja amakhala limodzi, ndi chifukwa mizi imakhala yamphamvu, andi ndi chifukwa umunthu ukupitirira mpaka tsiku la lero ngakhale tikukumana ndi zinthu zovuta. Ichi mzanga ndiye chikondi. Komano chikondi ndi chinthu chokuti sindingachifotokoze mu video ya 4 minutes. Chikondi ndikuyeneka ndichifotokoze bwinobwino. Sono ngati mukuonera video iyi pangani follow, ngati simunatipange follow mutipange ndithu. Komano ngati munatipanga kale follow, dikirani nthawi yokuti tituluse video yokamba za chikondi tichifotokoze bwinobwino, chifukwa chikondichi sitingachikambe 3 minutes ndi ma seconds yake. Mukhale pompo kuti mudziwe kuti chikondi ndi chani kwenikweni.